Esa noche comprendí que el silencio puede durar años, y que a veces pesa más que cualquier palabra. Lo supe cuando lo escuché llorar por primera vez, en una habitación de hospital donde el aire olía a desinfectante y despedida. Durante tanto tiempo pensé que mi esposo ya no tenía voz, que había elegido callar por orgullo, por cansancio o por costumbre. Pero ese día, entre el sonido débil de las máquinas y el latido irregular de su corazón, su voz quebrada me reveló lo que nunca se atrevió a decir. Y entendí que el amor también puede enfermar cuando se guarda en silencio demasiado tiempo. Me llamo Elena Márquez, y conviví más de 30 años con un hombre que hablaba poco, pero cuya mirada alguna vez lo decía todo. Lo conocí cuando tenía 23 años, en una feria del pueblo. Era un hombre serio, de manos grandes y ojos que parecían mirar más allá de las cosas. Me enamoró su manera de escuchar. Yo hablaba, y él sonreía sin interrumpir, como si cada palabra mía mereciera ser recordada. Pensé que eso era amor. Que el silencio también podía ser una forma de ternura. Pero con los años, ese silencio se volvió muro. Ya no era pausa ni calma, era distancia. Llegaban los días sin palabras, las noches con la espalda vuelta y el eco del reloj acompañando las cenas. Yo seguía preparando su café como siempre, el suyo con una cucharada extra de azúcar, aunque él ya no me mirara mientras se lo servía. En la mesa había 2 tazas, pero solo una conversación, la mía. Él respondía con monosílabos, con gestos, con miradas fugaces. Y yo aprendí a leer su rostro como quien intenta descifrar un idioma que se está olvidando. A veces me preguntaba si el amor podía morir sin escándalo, sin gritos, sin traición. Si podía simplemente apagarse como una vela que se quedó sin aire. Había días en que pensaba en irme, pero algo me detenía, los recuerdos. La promesa que nos hicimos frente al altar, y esa idea ingenua de que el matrimonio debía resistirlo todo. Así que resistí. Resistimos los silencios, los años sin abrazos, la rutina que se volvió compañía. Todo cambió una tarde gris, cuando lo encontré sentado en el porche, mirando al vacío. Sus manos temblaban ligeramente, y en su regazo descansaba una carta vieja, amarillenta, con mi nombre en la esquina. Era mi letra, de hacía más de 20 años. Una carta que le había escrito cuando nació nuestra hija, para agradecerle por estar a mi lado. La había guardado. Durante tanto tiempo la tuvo escondida, doblada en 4, como si fuera un secreto entre nosotros. Me miró y dijo, apenas susurrando, nunca respondí esa carta, Elena, y debí hacerlo. Quise preguntarle por qué. Pero él se levantó, entró a la casa y no volvió a mencionar el tema. Fue la primera vez en años que algo en su voz sonó a tristeza, no a distancia. Desde ese día, algo cambió en mí. Empecé a observarlo con otros ojos, intentando comprender qué guardaba detrás de tanto silencio. Porque detrás de cada palabra no dicha hay una herida, una culpa o un miedo. Y yo quería saber cuál era el suyo. El invierno llegó con su tos persistente, con las visitas al médico que él siempre evitaba. Decía que solo era el frío, pero su piel se volvió pálida y sus ojos más hundidos. Una mañana, mientras doblaba su ropa, encontré otra carta. Esta vez, no era mía. Era de su hermano, fechada muchos años atrás, el año en que nuestra hija enfermó. Decía, no te culpes más. No fue tu culpa. Esa frase me golpeó el alma. No entendía al principio. ¿Culpa de qué? Esa noche, cuando le pregunté, se quedó callado, mirando el suelo. Le temblaban los labios, como si las palabras le pesaran más que el aire. Y solo dijo, si te lo digo, ya no vas a mirarme igual. Entonces supe que lo que callaba no era desamor. Era remordimiento. Desde ese día, sus silencios me dolieron distinto. Ya no eran ofensas, eran súplicas mudas. Comencé a acompañarlo más, a leerle en voz alta, a cocinarle lo que más le gustaba. No necesitaba respuestas, solo presencia. Pero la enfermedad avanzó más rápido de lo que imaginamos. Una tarde de marzo, lo llevaron al hospital. Me senté junto a su cama, tomé su mano y recordé cómo esas mismas manos, años atrás, habían sostenido las mías con fuerza cuando perdimos a nuestro primer hijo. El hospital olía a miedo y a despedida. Los monitores pitaban con un ritmo que se parecía al de la memoria, inconstante, frágil, impredecible. Yo no lloraba. Había aprendido a contener las lágrimas porque durante años él no lloró nunca. Pero entonces, mientras le humedecía los labios con una gasa, abrió los ojos y me buscó. Su voz era apenas un hilo,
quebrada, temblorosa. Me dijo, nunca te conté, que fue culpa mía. Mi corazón se detuvo. ¿De qué hablas?, le pregunté. Y él, con los ojos enrojecidos, añadió, el día que nuestro hijo murió, yo debía llevarlo al médico. Pero me distraje con el trabajo. Llegué tarde. Cuando llegué, ya era tarde para todo. Sentí el mundo derrumbarse en silencio. Tantos años de frialdad, de distancia, de palabras guardadas, tenían ahora una raíz. No era desamor. Era culpa. Culpas que lo habían consumido por dentro, que lo habían convertido en un hombre ausente, lleno de sombras. Lloró. Por primera vez en todos nuestros años juntos, lloró frente a mí. Y en ese llanto había una confesión y una súplica. Le acaricié el rostro y le dije lo que él nunca supo decirme, te perdono. Y fue en ese instante, justo en ese suspiro quebrado, que su voz se apagó por completo. El monitor hizo un sonido largo, constante, como un adiós que no tiene palabras. Me quedé mirándolo, sintiendo que, aunque se había ido, por fin me había hablado con el alma. El funeral fue sencillo, como él habría querido. No hubo flores costosas ni discursos largos. Solo el sonido del viento moviendo los árboles del cementerio y la voz temblorosa de nuestra hija, leyendo un fragmento de un poema que él solía guardar en su cartera, asterisco, el amor no muere, solo cambia de forma. Asterisco yo lo escuché en silencio, con las manos entrelazadas sobre mi regazo, sintiendo que por fin comprendía quién había sido el hombre con el que compartí mi vida. Durante años pensé que su silencio era una forma de castigo, una manera cruel de mantenerme lejos. Pero aquella confesión en el hospital me mostró otra verdad, su silencio era penitencia. Era el eco de una culpa que no se atrevió a nombrar, porque decirla en voz alta habría sido revivirla. Y sin embargo, cuando al fin la dijo, lo liberó. Quizás por eso murió en paz. Después de enterrarlo, volví a casa sola. El olor a su colonia aún flotaba en el aire, mezclado con el de las sábanas recién lavadas. Todo en la casa parecía detenido, como si esperara que él cruzara la puerta en cualquier momento. Sobre la mesa del comedor, encontré una libreta pequeña, de tapa marrón, con su letra inclinada. En la primera página había una frase escrita con tinta azul, hablaré cuando ya no me queden fuerzas. Pasé las hojas despacio, temiendo lo que iba a encontrar. Eran fragmentos sueltos, pensamientos, recuerdos. Algunas frases parecían escritas de madrugada, con la urgencia de quien no puede dormir. Asterisco, nunca supe cómo pedir perdón sin arrastrar a los demás a mi culpa. Asterisco, Elena no entiende que su ternura me duele porque no la merezco. Asterisco, a veces, el silencio es el único lugar donde uno puede esconderse del pasado. Asterisco, leí cada línea con lágrimas contenidas. No había odio en sus palabras, solo miedo. Miedo a fallar otra vez, miedo a romper lo poco que quedaba. Comprendí entonces que su forma de amar fue torpe, sí, pero sincera. Amó a su manera, con silencios que dolían pero que nacían del deseo de no herir. Guardé la libreta en una caja junto con las cartas antiguas. No quise mostrarla a nadie. Era nuestro último diálogo, aunque él ya no estuviera. Desde ese día, comencé a recordarlo no como el hombre que callaba, sino como el hombre que cargaba un peso demasiado grande para nombrarlo. Los días se hicieron lentos. El amanecer llegaba con el sonido de los pájaros y el olor del café, y aunque seguía poniendo 2 tazas por costumbre, ya solo una se llenaba. A veces hablaba en voz alta, contándole las cosas pequeñas del día, como si aún pudiera escucharme. Hoy llovió, y las gardenias se abrieron más temprano, decía. Era mi manera de mantenerlo cerca, de no dejar que el silencio volviera a ganar. Una tarde, mientras regaba las plantas, llegó nuestra hija. Traía una carpeta en las manos y una mirada distinta, más suave. Me contó que el hospital le había entregado un sobre a su nombre, con una nota escrita por su padre antes de morir. Me la extendió, pero yo le pedí que la leyera en voz alta. Quise escuchar sus palabras desde otra voz, como si así el peso fuera más ligero. Querida Elena, decía la carta, sé que ya no tengo tiempo. No sé si merezco tus lágrimas ni tu perdón, pero necesito decirte algo que callé demasiado. Nunca dejé de amarte. Me alejé porque no soportaba verme en tus ojos y recordar el día que te fallé. No fue el trabajo lo que me distrajo, fue el miedo. Pensé que si seguía adelante, si hacía más, si lograba más, el dolor se borraría. Pero no se borra.
El amor que te tuve fue lo único verdadero que me acompañó todos estos años. Perdóname por haber amado con miedo. Su voz se quebró al terminar de leer. Yo me quedé mirando por la ventana, sintiendo que el mundo se detenía por un momento. No respondí de inmediato. En mi interior, algo se cerró y algo se abrió al mismo tiempo. No había rencor, solo una inmensa ternura por ese hombre que nunca supo decir lo que sentía hasta que ya no podía hacerlo más. Esa noche volví a leer la carta bajo la luz tenue del dormitorio. Cada palabra parecía sanar un pedazo de mi alma. Me di cuenta de que había pasado demasiados años esperando que él cambiara, sin entender que cada persona ama según sus heridas. Y que a veces, el perdón no es una respuesta, sino una forma de despedirse en paz. Guardé la carta bajo la almohada, y dormí con una sensación de calma que no recordaba desde hacía mucho. En mis sueños, lo vi joven otra vez, riendo, tomándome de la mano. Y cuando desperté, sentí que el silencio de la casa ya no era ausencia, era presencia. Era él, de alguna manera, acompañándome desde ese rincón invisible donde viven los que ya no están, pero nunca se van del todo. Desde entonces, cada vez que alguien me habla del amor, no hablo de promesas ni de besos. Digo simplemente que el amor verdadero no siempre se grita, ni se escribe, ni se demuestra con flores. A veces, el amor es silencio y perdón. Pasaron los meses, y la casa empezó a llenarse de vida otra vez, poco a poco. No de risas ni de voces, sino de recuerdos. Descubrí que el dolor, cuando se acepta, se vuelve compañía. Me acostumbré a su silla vacía, al sonido del reloj marcando las horas que ya no compartíamos, a ese silencio que antes me asfixiaba y que ahora me parecía casi un refugio. Una tarde de otoño, mientras limpiaba los estantes, encontré una caja de metal detrás de los álbumes familiares. Dentro había fotografías antiguas, algunas de cuando éramos jóvenes, otras que no recordaba haber visto nunca. En una de ellas, estábamos los tres, él, nuestra hija y yo, riendo frente al lago. Era un verano lejano, antes de que el dolor nos separara. Al reverso, con su letra firme, había escrito, asterisco, mi mayor alegría. Asterisco lloré. Pero ya no era un llanto de pena, sino de comprensión. Porque a veces uno pasa media vida buscando señales de amor, y están ahí, escondidas en gestos pequeños, una foto guardada, una carta escrita a escondidas, una libreta llena de pensamientos que nunca se dijeron. No todos saben amar con palabras. Algunos aman con silencios que el tiempo traduce después. Decidí enmarcar esa fotografía y colocarla en la sala. Cada mañana, al pasar junto a ella, le daba los buenos días. No porque esperara respuesta, sino porque aprendí que la memoria también necesita ser alimentada. Era mi manera de decirle que seguía aquí, que su historia no se había borrado. Nuestra hija comenzó a visitarme más seguido. Al principio lo hacía para asegurarse de que no estuviera sola, pero pronto se quedó por las conversaciones. Hablábamos de él, de sus manías, de su risa discreta, de sus defectos también. Y en cada palabra suya yo notaba que, aunque ella había crecido con su distancia, también había recibido algo de su ternura silenciosa. Un día me trajo una idea que me conmovió: quería grabar en audio las cartas y los fragmentos del diario de su padre. Quiero que su nieta escuche su voz, aunque no sea la real, me dijo. Y cuando la pequeña vino a casa, nos sentamos las tres, y reproduje la grabación con mi voz narrando sus palabras. Mientras escuchábamos, la niña apoyó la cabeza sobre mi hombro y dijo bajito: abuelo amaba mucho a la abuela, ¿verdad? Yo asentí con un nudo en la garganta. Sí, mi amor. A veces el amor se queda callado, pero eso no lo hace menos verdadero. Esa noche, cuando me quedé sola, comprendí que su historia no había terminado con su muerte. Que el amor, cuando es auténtico, sigue transformándose. Se convierte en legado, en enseñanza, en algo que respira a través de quienes lo recuerdan. Empecé a escribir mis propias memorias. No por nostalgia, sino por gratitud. Porque cada cicatriz guarda una lección, y cada silencio tiene un porqué. En las primeras páginas escribí, asterisco, esta es la historia de un hombre que cayó por culpa y de una mujer que aprendió a perdonar escuchando su silencio. Asterisco, con el tiempo, entendí algo más, que las palabras pueden sanar, pero el perdón libera. Y que cuando uno perdona, también se perdona a sí mismo. Yo necesitaba perdonarme por no haber visto antes su dolor, por haber confundido su silencio con desamor. Pero ahora lo sé, todos cargamos una historia que nadie más comprende del todo. A veces, cuando cae la tarde y el sol entra por la ventana del salón,
Me gusta imaginar que él está sentado otra vez en el porche, con su taza de café, observando el horizonte. No digo nada, solo cierro los ojos y respiro. Y en ese instante, el silencio vuelve a tener el sonido del amor. La última vez que fui al cementerio llevé una flor blanca y una carta. La doblé en 4, igual que él había hecho con la mía tantos años atrás. En ella le escribí: gracias por hablar, aunque haya sido tarde. Gracias por amarme, aunque no supieras cómo decirlo. Te perdono, y me perdono. El silencio ya no duele. La dejé sobre su tumba y me quedé un rato mirando el cielo. Una brisa suave movió las hojas, y sentí, de un modo que no puedo explicar, que él estaba ahí, escuchándome. No con palabras, sino con ese lenguaje invisible que solo entienden las almas que alguna vez se amaron de verdad. Cuando regresé a casa, encendí una vela y me senté frente a la ventana. Afuera, la ciudad seguía su ritmo, indiferente. Pero dentro de mí había una paz que no conocía. Miré la fotografía otra vez, y sonreí. Porque finalmente entendí que el amor no se mide por lo que se dice, sino por lo que se permanece. Y mientras la llama de la vela temblaba suavemente, pensé en todas las mujeres que han amado en silencio, que han esperado una palabra que nunca llegó, o que han tenido que despedirse sin escuchar lo que necesitaban oír. A todas ellas les diría esto: asterisco, no siempre se necesita una voz para decir, te amo. A veces, basta con quedarse. El silencio, cuando se comprende, también puede ser amor. Pasó el tiempo, y con él llegó una nueva forma de mirar la vida. Aprendí que la vejez no siempre es una pérdida, a veces es el comienzo de una paz que solo se alcanza cuando uno ha llorado todo lo que debía llorar. Mi rutina se volvió sencilla. Me despertaba temprano, abría las cortinas y dejaba que el sol llenara los rincones. Preparaba café, 2 tazas, siempre, y hablaba con él, aunque ya no esperara respuesta. Era un diálogo entre el alma y la memoria, entre lo que fue y lo que sigue siendo. Comencé a visitar el hospital donde él pasó sus últimos días. No por tristeza, sino por gratitud. Llevaba flores a los pasillos y conversaba con otras mujeres que, como yo, cuidaban a sus esposos enfermos. Les contaba mi historia, y muchas veces ellas lloraban en silencio. No lo entiendo, me decía una señora, ¿cómo se puede perdonar algo así? Yo la miraba con ternura y respondía: no se perdona por ellos, se perdona por una misma. Porque cuando una mujer perdona, deja de cargar el peso que no le pertenece. Cada historia que escuchaba en aquel hospital me recordaba que todos tenemos una versión del silencio. Unos callan por miedo, otros por orgullo, y algunos porque ya no encuentran las palabras adecuadas. Pero todos, en el fondo, buscan lo mismo: ser comprendidos. Y tal vez eso sea el amor en su forma más pura, comprender lo que el otro no puede decir. Un día, una enfermera joven me reconoció. ¿Usted es la esposa de don Esteban?, me preguntó con delicadeza. Asentí. Ella sonrió con tristeza y me dijo: él hablaba mucho de usted, ¿sabía? Siempre decía que tenía la voz más bonita del mundo. Sentí un nudo en la garganta. Nunca lo había escuchado decir algo así en vida. Me despedí con una sonrisa que me costó sostener, pero esa noche dormí con el alma liviana. Con los años, nuestra nieta creció, y cada vez que venía a casa pedía escuchar las grabaciones del abuelo. Yo las conservaba en un pequeño reproductor, y juntas escuchábamos su voz mezclada con la mía, leyendo sus palabras. Cuando sea grande, quiero escribirle cartas a la gente que amo, me dijo una vez. Esa frase me llenó los ojos de lágrimas, porque entendí que su historia no había sido en vano, había dejado una huella que seguiría viva, no en la tristeza, sino en la ternura. Una tarde de primavera, mientras organizaba mis cosas, encontré una última hoja en la libreta marrón de Esteban. Estaba escondida entre las páginas del final, escrita con trazo débil, como si hubiera sido lo último que escribió. Decía: asterisco, el amor no se pierde cuando se calla. Se pierde cuando se deja de mirar al otro con esperanza. Yo nunca dejé de mirarte, aunque tú no lo supieras. Asterisco, esa frase me desarmó. Porque entendí que, incluso en su silencio más hondo, él seguía ahí, viéndome, acompañándome, intentando redimirse a su manera. Me di cuenta de que durante años había sido parte de una historia de amor incompleta, pero no vacía. Que su silencio no fue ausencia, sino una forma imperfecta de permanecer. Esa noche me senté frente a la ventana abierta y miré las estrellas. Sentí el viento rozar mi rostro y cerré los ojos. Dije en voz baja: yo también te seguí mirando, aunque doliera.
Y por primera vez en mucho tiempo, el silencio que me rodeaba no era un recordatorio de lo que perdí, sino de lo que había aprendido. El perdón no cambia el pasado, pero sí le da otro sentido. El amor no cura todas las heridas, pero da calor a las cicatrices. Y el silencio, cuando se entiende, deja de ser vacío. Se vuelve hogar. Ahora, cuando pienso en él, no lo hago con pena. Lo recuerdo en los pequeños detalles, el sonido de la lluvia en los tejados, el aroma del pan recién hecho, el crepitar del fuego en invierno. Porque él está ahí, en cada cosa sencilla que amamos juntos. Y eso me basta. Algunas noches, mientras escribo mis memorias, imagino que él lee desde algún lugar donde el tiempo ya no duele. A veces le hablo, otras solo guardo silencio. Pero ya no es el silencio del pasado, pesado y lleno de distancia. Es un silencio amable, cómplice, como dos almas que ya no necesitan palabras para entenderse. He aprendido que el amor no siempre termina con una despedida. A veces sigue, transformado, invisible, pero eterno. Y cuando llega mi nieta y me pregunta por su abuelo, le digo, él vive en las cosas que todavía nos hacen sonreír. En cada amanecer que trae calma. En cada silencio que no pesa. Quizás eso sea lo que todos buscamos al final, no que nos recuerden con lágrimas, sino con paz. Que alguien mire al cielo y piense en nosotros con ternura. Que nuestro nombre no se diga con dolor, sino con gratitud. Y así, cada vez que visito su tumba, no lloro. Le hablo. Le cuento de la vida, de la familia, de los días tranquilos. Le agradezco por haberme enseñado, aunque fuera tarde, que el amor no se mide por la cantidad de palabras, sino por la profundidad del silencio que deja cuando ya no está. Porque después de todo, su voz quebrada en aquel hospital no fue un final, fue el comienzo de mi paz. Y hoy, cuando me miro al espejo y veo las arrugas que el tiempo me ha regalado, sonrío. Porque cada una de ellas guarda un pedazo de nuestra historia. Y sé que, en algún rincón del universo, él también sonríe, por fin en calma, sabiendo que lo perdoné. ¿Y tú, has sentido alguna vez que el amor más profundo fue aquel que nunca se dijo en voz alta? Si esta historia tocó tu corazón, quédate conmigo. Hay silencios que merecen ser contados. Asterisco, fin.